Magneto vestido de pijama azul con lunares distintas también se estiró y bostezó, luego se acurrucó en la cama con una pequeña almohada para la cabeza. Se acurrucó suave, ronroneó muy bajo, las mantas envueltas en suave flujo. La luna se asomó con luz plateada, las estrellas parpadearon para decir buenas noches. El gato durmió profundamente sin alarmas, pijamas cómodos en brazos acogedores, un país de ensueño lleno de suaves encantos. Un cupcake helado con chispas brillantes giró y saltó en la noche. Se arrastró hacia la izquierda, golpeó el suelo con los dedos de los pies. Brillaba como el azúcar mientras iba, los niños lo persiguieron por todos lados. Rebotó y se movió en el suelo. Se volcó en el suelo de la cocina, luego se sacudió justo afuera de la puerta. Cógelo ahora antes de que desaparezca. La Magdalena bailó desde el anochecer hasta el amanecer y dejó un rastro para festejar. Una luz se cubrió justo afuera de la puerta. Cógelo ahora antes de que desaparezca. La Magdalena bailó desde el anochecer hasta el amanecer y dejó un rastro para festejar. Una jirafa pisó el agua profunda y chapoteó con alegre salto. Estiró su cuello para alcanzar el cielo, mientras los peces y los patos pasaban nadando. Pateó sus piernas, hizo una ola, las tortugas vitorearon. Eres fuerte y valiente. Flotó mucho tiempo con suave gracia. Una sonrisa feliz iluminó su rostro. Desde ríos anchos hasta océanos azules, la jirafa nadó orgullosa. El sueño se hizo realidad. El agua brillaba fresca y nueva. Una jirafa pisó el agua profunda y chapoteó con alegre salto. Estiró su cuello para alcanzar el cielo, mientras los peces y los patos pasaban nadando. Pateó sus piernas, hizo una ola, las tortugas vitorearon. Eres fuerte y valiente. Flotó mucho tiempo con suave gracia. Una sonrisa feliz iluminó su rostro. Desde ríos anchos hasta océanos azules, la jirafa nadó orgullosa. El sueño se hizo realidad. El agua brillaba fresca y nueva. Una estrella roja brillaba en el cielo. Destelló muy rápido y luego se elevó rápidamente. Tócame rápido antes de que me vaya. Me esconderé, nunca lo sabrás. Los azules brillaban por todos lados, pero solo el rojo me emitía el sonido. Se rió alegremente y luego intentó huir. Puedes atrapar una estrella como yo, así que acércate rápido, no pierdas el premio. La estrella roja baila con sorpresa. Toca una vez antes de que vuele.
sorpresa. Toca una vez antes de que vuele. Tules, Yone, Keilo, Kodana. Tome esto pido, no le estrella roja. Baila con sorpresa. Toca una vez antes de que vuele. Una estrella roja brillaba en el cielo. Destelló muy rápido y luego se elevó rápidamente. Tócame rápido antes de que me vaya. Esconderé, nunca lo sabrás. Los azules brillaban por todos lados, pero solo el rojo ni emitía el sonido. Se rió alegremente y luego intentó huir. Puedes atrapar una estrella como yo, así que acércate rápido, no pierdas el premio. La estrella roja baila con sorpresa. Toca una vez antes de que vuele. Al conejito soltó muy alto una noche. Aterrizó en la luna tan brillante. Rebotó con alegría y júbilo y dejó huellas redondas a lo lejos y cerca. Saltó sobre el suelo plateado y giraba en círculos una y otra vez. Mordisqueaba polvo de estrella suave y dulce. Golpeó los cráteres con sus pies. Se rió bajo la melodía estrellada. Un conejito saltando en la luna prometió volver muy pronto. Al conejito soltó muy alto una noche. Aterrizó en la luna tan brillante. Rebotó con alegría y júbilo y dejó huellas redondas a lo lejos y cerca. Saltó sobre el suelo plateado y giraba en círculos una y otra vez. Mordisqueaba polvo de estrella suave y dulce. Golpeó los cráteres con sus pies. Se rió bajo la melodía estrellada. Un conejito saltando en la luna prometió volver muy pronto. Un león encontró una tabla un día. Saltó encima y se alejó rodando. Su melena voló hacia atrás y la multitud vitoreó. Patinador, más rápido, de lejos y de cerca. Pasó entre los árboles con un rugido poderoso. Luego se dio la vuelta y giró para hacer mucho más. Se deslizó sobre las rocas, rebotó en la arena y aterrizó. Trucos tanto salvajes como grandiosos, patinó alto, luego volvió a bajar. La jungla gritó, ¡qué victoria! Un león encontró una tabla un día. Saltó encima y se alejó rodando. Su melena voló hacia atrás y la multitud vitoreó. El patinador más rápido, de lejos y de cerca. Pasó entre los árboles con un rugido poderoso. Luego se dio la vuelta y giró para hacer mucho más. Se deslizó sobre las rocas, rebotó en la arena y aterrizó. Trucos tanto salvajes como grandiosos, patinó alto, luego volvió a bajar. La jungla gritó, ¡qué victoria!